Ac dyma ni yn syth nôl i'r canol a gweld Gareth Price yn trafod tlws Hilyn i'r march neu adfarch neu ebol gorau ar y maes y flwyddyn hyn yn yr adran Section B. A flwyddyn hyn, Beth? Cadlan Valley Masterclass sydd i chael Ie. Gyda Steph Mansfield, perchennog yn ei drin, gan Cadlan Valley Busby allan o Waxwing Royal Princess. Ac yn is Pencampwr yn y Pencampwriaeth hyn yw ebol ifanc Sandy Anderson, Thistledown Arctic Cat. A dyma fe, Masterclass yw ei enw fe, wedi curo Thistledown Arctic Cat yn barn y beirniad Gareth Price i gael ei garoni fel y march ebol neu adfarch gorau y flwyddyn hyn o'r adran B. Ydy, mae'n y batrwm bach na. Ti i feddwl mae'r un ar y dde yn gaffael ifanc fe dyfu ffe mewn i falle ar y llall y march sydd wedi cael y gwobr hyn. Maen nhw yn debyg gweld nhw ochr yn ochr fel e, dyn nhw? Ydyn, maen nhw. Yn wir. A dyma ni, dyma Masterclass arall to ar ôl ennill dosbarth y meirch. Cadlan Valley Masterclass, y gorau o'r meirch, adferch neu ebol gorau yn yr adran B y flwyddyn hyn. Fe welwn ni fe nôl am y brif Pencampwriaeth. And just confirming now the results in the female.